Khayāshi khangayi yaokahoma, yaohomshina, deacon, deaconess, church workers saikorali ili aman hiyākha kasak khamiwui vang, seihā sākhami eina ngasoda khamiwui vang ningshi mataimeida Varivarali ningshi. Avangarā saikorali ringkaphā avawui zimiksho salām khami eina ngasoda rāzangkahai saikora ithumli arui atam hi sokhami ngasāranu chi hi hānghaiya. Ithum saikora arui ngathor hili leida khalei hi, ava khaleiwui vang hili pamda khaleina. Avawui zimiksho hiva, avana sāmikahai saikora chi phaningungda ali leishiya kala ali khayāshiya. Nana sāmikahai saikora chi phaningkhaung langmeikharda avawui vang leishimeikharda ringchikat khavai phaningkhaung atam zimikshona. Iwui vangva, Varivarana somikahai ngachaili saikorali khina chungmeithui khala da hānglu chini chiva, ili Varivarali kathei ava khami hina chungmeithui kala hakmahāmeithuiya. Khiwuivang khala jilaga, okathuiwui mirin hi khikhala kaji matheiranglaga iwui mirinliva, ishāvā hi okathui eina thaklāk eina kānthuihaokida ishāvana okathuiwui awor kachui matamkhuisālala, Varivarali shitkasang ngatarlāk eina, Vare hi hikhoda shongfa phākhuimilaga chitheilaga, okathui hi ngashankhui khangasak kathei ava ngasāhaokida iwui vangva, okathuili Varivarana hakmahāmeithui kaji sokhami hiya, Varivarali shitkasang khangatara ava china. Chiwui vang, mi kachungkhala chikathā ava zangda ningli aja zimikshova ishāva kaji hi phaningkhaung, ningkashi ningyāngkhaung atamla leida leira. Kaikhava chikathā ava maleithukida ila chikathā ava leikhavaiwui vang da khangazana ava chili theilaga seihā sākhamila zangda leira. Chiwui vang eina, tuipong Vareli shitkasang khangatara ava kaji hili ithum machukra Shongzā kapi kasang 2 tuizā 1 eina 10, tharzā eina pāshokmikahai tuipong chili pheisin sālaga ithum aja zimiksho machukngarumki kajina. Khiwuivang khala jilaga hili mida khaleiya ava hi Varivarali shitkasang ngatarda kachot kachāng, sikafu kachot kharā atam chitharan, malung pingpanglāk eina awuli Vareli angayung shakhuilaga, awui theithangkhamei chi khuilaga nganingkakā ava, Jochebed, Moses avawui mirinna chi ithumna hunnakha machukngarumsa. Jochebed hi Hebrew naona, ana kharing atam hi Egypt naobing Pharaohwui azing, Pharaohna munglaga Egyptli rao sālaga shipsālāk eina, politically, economically, socially, shipsālāk eina athum rao sālaga kharing atamna. Chi atam chili Hebrew naobing hi athumwui mishan hi, population hi chungnahaokida, Pharaoh hi ngacheehaokida, nao pharāda khaleiya angangnao mayarnao saikora hi sāthatlaga Nile ngayili horsangkhavai tuitak katā atamna. Chi atam chili pharāda thatharda khaleiya nao chili ava china vamlaga pamda khalei chili vākhuilaga, vāngapaikhuilaga sāthatda khalei Moses hi atam hili kapharāna. Moseswui avana kala Moses thāda pharāda khaleiya naomayarabing, nao angangnaobing chili avana nu mimanglaga awui leikashi chara tālaga vamda lei, vamkapam chi ithumna machukpai, avawui kachot chi kayākhara ithumna machukyangpai. Chi atamlina Jochebedna Mosesli kachāng kathum leishinaokida ana mathingasakngaithumada ana thumpamei da hānga. Machukpai ithumna ava, ithum ava mangasāranga kha avawui kachot a Varivarali yangkālaga, mikli chara tālaga, Vare, iwui nao hi napāngli kho kaji hi seihā sālaga a mikli chara tālaga vampamda leira kaji hi ithumna machukvāpaiya. Chieina ana kachāng kathum chi leikashi chieina thumpamlaga mathumrarthukida kathāda sāushi khala da apong machuka da hānga. Okathui hili mikumowui leikashiwui ngachaili avawui leikashina hakmahāmeithuiya kala chuimeithuiya da kathembing, kala ithumnala theiya, chithāda hānga avawui leishi china hakmahāmeithuiya ji. Chieina Jochebedna awui nao hili leishinaokida mathingasakngaithukida leikashi chiwui alung chili Varivarali shitkasang ngatarlāk eina ana khi sāhaoshi khala kaji hi phaninga. Vareli katheiya kala Vareli shitkasang khangatara ava chiva Varena theithangkhamei la mi. Ina theithangkhamei jiakhava, mei, awor okathuiwui kathem hi tamkhuilaga theithangkhamei avala kachungkha leiya. I chili bichar masāmana, chi okathuiwui theithangkhameina. Kha iwui ava thāda, iwui avava achālakwui class 6, 7 matric la pass masāmana yang. Chikathā Tangkhul nathumwui avungarāla kachungkha zangda leira. Vareli shitkasang khangatara ava, nawui ava chi athum thangkhamei leida, chili thangkhamei leiya. Nganuilakha, ithumwui avana kahāng saikora hi ithumwui vang mashung china. Ngasotnaona hi mamashungmana jilala, o, ishāvana hānga da ithumwui vangva chi mashunga. Rarkha rarhaira, teenage kahaira chieina ithumna theimeikhar chi, ishāvana khikha matamkhuimana. Ai, na matheilākmana kaji hi ithum. I rarlaga tammamanda rarkhui kaji tharan ina machuka ara, ishāvana ili theimeikharai. Varivarali shitkasang khangatara ava ngasāhaokida ishāva hi awui decision na phāmeithui, awui decision makhuila i pheikhar makārarmana. Ina machuka, Varivarana avungarā shitkasang khangatara avabingli theithangkhamei sangmiya kaji hi Jochebedwui mirin einala theipaiya. Ara ana nao hili leishinaokida Varivarali shitkasangwui mangā eina machiwui alung chili Varivarana thangkhamei ningchuk sangmilaga ana luk. Ya, luk rāka da Tangkhul chili luk da zangdai ko, ya, luk rāka da hānga. Luk hi kathāda khina lak rākhala jilaga papyrus arongwui eina ana luk chi rāki ji. Papyrus arong hi tara lungli sākashi akha kai crocodile khimei khalei kazang chinala kanmi kashap anana da hānga. Langmeikharda waterproof tara mazangpai jila na, chiwui, chila tarala mazangngasakmana ji, langmeikharda tara ngayiwui alungli ngaphong shapi ji, ngaphong jila, sink masāla. Chieina Jochebedwui ava china, Jochebedna chithāda sālaga alung chili ngaleila neo ayarli khedailaga luk chi chākha thangkhamei ava chi thāda semkhui jina awui nao chili. Lei, mirin ngatangkhuira da chili sangra da ana chi semkhui, kayākha thangkhamei ava khala. Chimangla maningmana. Hili luk da zangda khalei hi Hebrew wui eina hāngkhava chiwui tuiyār eina Genesis chapter 6 to 7 li theipada, Genesis chapter 6 wui 7 li Noahna marikhong ark da kasem tuiyār ani hi ngaraichai jina. Chi Bible li tuiyār hi chi khanimangli zang jina. Chieina Noahna ithumna theisera, Noahna marikhong semlaga shimānhaoki okathui shimānhaora kasā tharan, sāyur shimkhurli khuilaga okathui shimānkahai tharan, mirin kathar chi, okathui kathar chi marikhong hi eina huikhuida. Thākhameina hili tuiyār ngaraichaida shichinda khaleiya avawui luk hi marikhongna. Ana nao hili huikhuilaga, mirin ngatangkhuilaga, nao hina raopamli pamda khalei Hebrew naobingli marikhong hina huikhuiki kaji khudam chi hina. Chieina ithumna Tangkhullila koktui khonla leishimei chiwui laali, kha avana iwui huikhavai marikhongna da Tangkhullila laa chi sāya. Hina, avana semda khalei marikhong hi, luk hi, huikhuikhavaiwui marikhongna. Chimang maningmana Jochebedwui theithangkhamei chi, ana apam eina tangda theithangmeilāk eina kapangkhui chi. Kathemnaobingna hāngda Nile ngayi hi Egypt wui philavabing, princess bing rālaga rāravai khavai apamna chi. Langmeikha kaikhana hānga, Nile li nao hi hersanghaokida khipākhana maningmongmara, hili nao hi leiya da. Chieina avana chi apam chi kapangkhuilaga, ana titirongwui ngalaili vāhaiya da hānga. Titirong china naowui polang chi, basket chi, luk chi, makhaithuingasakmana ya, thāda china protect sāya, chi ana kapangkhui china, chākha theithangkhamei ava. Ana ningli khamazalala, leishilala, iwui naoli da, ana char eina raksangkahai, machuklo, nao chi thihaoki chi, Mathilala yangkashi kuina khuilaga akha sāhaoki kajina, Egyptian naobing athumwui yangkashi, athumwui raopamli pamda khalei. Avawui ningkachot, Jochebedwui shipkasā chi kayākha rakta leilaga hi kayākha shipsāmarao, chotmarao, nala phaningyanglu. Ithum saikora phaningyangsei. Chithāda ana sākashi ngayi lung chili khaikhavai, chikhaikhavai, shitkasangwui alung chili theitangkhamei zanglaga ana vāhaihaowa kaji ithumna Bible na tharzar eina hānghaiya. Aja ithumwui okthotli, literally, Pharaohwui atam thāda, Egyptian wui atam, Egypt li Hebrew naobingna rao kasā thāda, langmeikharda Jochebedwui nao, kala naoshinao kachungkhali sākatā thāda, literally thāda mashok sālapai, thālala ngahiaopailāk kahaina. Avabingna naongarābingli city li vāpamhaora kaji hiva Jochebedna Mosesli ngayili vāchitheihaora kajiwui kakhanang eina ngaraichāya. Avabingna inao city li, Bangalore li, Mumbai, Delhi, kali vāhaora khalei kasā iwui nao hi kathāda shokni khalei. Okathui reikasang hiwui alung hi technological world hili, technological world. Ithumli kachungkha profit, ithumwui vangva development, ithumli kachungkhala theingasaka. Chiwui alung chili sākazā kachungkha leida leidai. Ithum avāvali maphaningthura. Iwui chili zangda khalei games khangareo ranu, khi zangda khalei ranu, Games of Thrones khayang ranu, khi zang, ishāvali maphaningungrarmana. Langmeikharda china ili sāthathaokida, i aman kasaka atam chila mashichinrar kajida lang. Kala iwui avana ningkachānga mirin chila productive sālāk eina maringkharar technological mirin ithum chi ringda leidai. Chieina ngaraichāya okathui sākashiwui tara khangaphao chi avawui kakhanang chi chila zanga. Zamkhor manglaga drug addict ayarli zatlaga ot sālaga maphum ada maphākhuilākla thikahai suicide case kayākha shokda lei. Iva naongarābing suicide sālaga maningakhava ari arai zamkhor manglaga thihaiakha mipa thihaipa chiliva hailo. I avali phaningunglaga mikli chara tai. Shākha khangachee athumwui mirin chi chithā kajina. Na shimli unglu. Theira, i December li shim khaung tharan, avangarābing hi ngathor thak church li pung 3, 4 zimik mashokranglaga church li seihā vāsāda leidai. I thangkha ishāvali shurvāya. Athumna church li avangarāna rālaga khukti zanglaga mikli chara tālaga naongarāwui vang seihā sāda khalei chi machuklaga phaninglaga nathum saikorali iva marakliva ungla ungsong ngasakngaiya. Jochebedna polang kharak thāda ithumwui mirinli ishāva nashāvana mirinwui polang hi basket hi luk hi raksangmida leidai. Awui mikchara katā every Wednesday athum fasting leira, every Friday athum women service leira, athum naongarāwui ayarli kathāda okathuiwui ngayi lungli, Nile chiwui ngayi lungli kathāda zatlei khalei chi athum malung ringlaga, Jochebedna malung ringlaga naoli kacho thāda athum city li naongarāli choshoklaga athum seihā sāya. Ithumwui mirinwui luk hi athumwui chara, athumwui seihā sak eina raksangmida leidai. Chimang maningnei, na ungyanglu, ithum Tangkhulnaobing shāngngaida kayākha shāngmataida. Shāngmataina hai mazangmanei, avangarāna ot sālaga, ithum hili nanpatpat kajina da, shimli ungyanglu, avangarāna ot sālaga athumwui phei pāng kailaga, shairanli shoklaga, khananglaga, seihā sālaga, athumwui leikashi chi khuishoklaga, pangshapla khuishoklaga, ithumwui mirinwui polang chi rakmidai. Ithumna hili ot mangā mathālāk eina zatda khalei hi, nashāvawui chara, iwui ishāvawui charawui vang polang raksang khamiwui vang nana okathuiwui ngayi lung hili huizat kashapnei kaji hi iva hāngngaiya. Chimang maningmeinei, Jochebedna hanunglaga shimli maungpammanei, kha a khalada ngashan yangngai da hāngngai. Na iwui avangarā hi kayākha tāthui sālapai kaphung chuili, city kayākhali zatsālala athum tāphop thāda tari eina mapimanei, ngashanshonnei, athumwui seihā kasā chieina, nathum, ithumli avangarāna ngashanda lei kaji hi mamalai ngasakngaimanei. Chiwui atam tharanli Pharaohwui, verse 5 and 6 li, Pharaohwui naongalāva, Thermutis Meres a hi rālaga, chili ravai khavai rai da hāng ya. Chili rākharā chitharan, ana polang khala khayang chitharan nao chi chapkasā thei da hānga. Varivarana shanao ava masāranglala ava sāserkida khalei or sākida khalei shanaobingli Varena hakmahālāk eina sokhamiva chara kashima aman kasaka chara, iwui chara katā maningakha miwui chara katāli leishi kathei wuklung compassionate heart hi Varivarana shanaoli ava lakmeithui sokhamina jidai. Pharaohwui naongalāvana awui yangkashi kala Hebrewnaowui naona da theisālala ana khala khayang tharan nao chiwui kachap chi theilaga awui leikashi china hakmahānā haokida ana nganaohuikhavai machukhaowa jidai. Chieina chikathā atam chili, ana atam chichang chili Pharaohwui nao hiwui Moseswui achonva Miriam hi khalada ngashan yangsai ji, avana chiko kharāna. Avawui theithangkhamei hi naongarābingwui eina theidai. Miriam hiwui hili Miriam hina mathālāk eina chitheilei. Ana hāngdai Miriamna, nao hi nganaomikhavai Hebrew preinao akha ahomirala? Ai zingkum 12 leira da hānga, chiyākha thangkhamei Miriam. Ithumli ni cha, kachinaila phapla matāla, avali yong ungkhami yang ung ho, khuira ko ishi apānaoli da unghāngmarao chi. Awui thangkhamei chi. Chieina Pharaohwui naongalāva china ali hāngdai, ahokhuilu. Ana vālaga chieina nao avavali ahokhui. Chi awui achonva Miriamna vāhokhuina. Awui theithangkhamei hi avawui eina kharā avana hāngsai leira dai. Naongarāwui theithangkhamei hi avawui theithangkhamei chitheiya da hānga, hina chitheiya. Chieina ana vāhokhuilaga, Pharaohwui avana, Pharaohwui naongalāvana ali Jochebedli nao hili nganaokhavaiwui vang da mi da hānga. Chieina ana awui seihā kasā shitkasang khangatar eina Varivarana ngahānmida, ngahānkāmida ana ava akha sāda nao chili nganaolaga, haokaphok nganuilaga Varivarawui tui tamchithei, Israelwui Varivara hi khipākhala kaji tamchithei, kala kathāda acham aram khamathā hi ringra khala kaji hi tamchitheiya. Chieina ana naoda Pharaohwui naongalāvali, no, nana nganaokhuilu da khamina. Nao pharākakhui mang china ava chili matangmana yang, nawui nao khalatta mapharākhuilala, Pharaoh thāwui naongalāva, awungva thāda nganaokakhui mi kachungkha zanga, nala avawui sharuk zanga, china. Chieina ana ali misanghailaga ana chiwui kashunglāk kahai Egypt konung awungawui konungwui chili pamlaga kathem Egyptwui chiwui lairik Egyptnaobingwui Heliopolis or any of Oxford of ancient Egypt li Mosesli kathem thangkhamei, like, medicine rano, mathematics rano, chikathā atamliva chi katonga chi tamsei sāhaoda a chi katonga tamkhuiya, law, kathāda, riyan shiyan hikathā katonga hila tamkhuiya da hānga. Ithumna theira, ana avana nganuilaga tammikahai chi a mamalaimana. A hi, i Hebrew naona kaji hi nganuilaga eina awui avana tammihaokida a awungawui konungli pamda kathem kachungkha tamkhui sālala, i hi ishāvana, ishāvawui Vare kaji hi, Moses mamalaimako. China, arui leida khalei avabingla ithumva yang, nathumna ayarli chihoshokta, Mosesli lan horsanglaga tamkhangasak thāda ithumli ayarli kachungkha nathumna tamngasakta leiya. Ningshi ithum yang. Avangarābing lanna mirinna, naowui vang semkakā mirinna kaji hi maphaningalu. Moseswui vang mei lan mashung faina lan maleila, kathāda naongarāli tamngasakshi, Moses chikathāla tamluiya alungli theithangkhameila, kashānga mirin chili tamkhui, thālala avawui tamkhasei makhamalai chithāda. Ithumva, ava nathum hiya, Varivara ithumna amik eina theikapaiya Varivara china. Chieina ithum nganui khaleilaga Vare khipākhala kaji ithumli chitheilu. Chithākhava naongarā ithumna ayarli shokta, theithangkhamei okathui kathem kachungkha tamkhui sālala, o Vare hi khipākhala kaji ishāvana tamchitheilei kaji phaninglaga ithum shongfa mashungmeikharda zatsaprei kaji hi iwui, ina hāngkhangai langmeikharda Moseswui mirinna shākhina. Jochebed hi, Theithangkhamei mangla maningla malung kapinga preinao akha ava akha ngasāda lei kaji hi ithumna theipaiya. Varivarali shitkasang khangatara mi chiva okathui kayākhana shipsāda ringlala awui decision Varivarali chihānlaga malung pinglāk eina nganingkashapa kaji hi Jochebedna shākhina. Hiyākha shipkasā atam chili ana nganingkalaga Pharaohna sālu kaji sāsālala, ana shinglāk eina, malung pinglāk eina nganingkaya. She is the mother who shut the violence down. The courage of a mother is the beginning of liberation. Ana pinglāk eina nganingkakā chiwui vang ningkhān khami hi samphangki kajina, kala ningkhān khamiwui samkaphang haokaphoka ava chi Jochebedna. Chiwui vang eina ana awui shitkasang khangatar, awui theithangkhamei, awui malung kaping Varivarali kachihān, chiwui mangā chieina Israel, Jewish yurwui haophok khamiya naomayara, originator of its independence, lawgiver, prophet, founder of Jewish nation, Moses hi ana pharākakhui, kala awui eina kharāna, Jochebedwui eina. Ithum Tangkhul ngaleili Varivarali ningshingilāka, malung kapinga Varivarali shitkasang ngatarlāk eina Varivarawui theithangkhamei chi khuilaga nganingkakā mi kachungkha ava leihaokida, theithangkhamei naongarāla kachungkha shoklaga, khon kazār shipkasā atam hili chingri kahai mi kashapa ava china pheikar karchitheihaoki jida, chikathā naongarā kachungkhala shoka, chiwui vang ithum ava ngarāli masot khayāla mi. Chiwui alung chili, ayarli or shimli pamda khalei ava ngarā kachungkhala Vareli makathei mirin ringda khaleiya leipapama. Okathuiwui sinā lupā, okathuiwui kathei, thāda chili phaninglaga naongarāli care makhuila, aman kasak avawui mirin chi hi ko kaji, or Vare hi khipā ko kaji matammi kharar mi kachungkha leiya. Aja zimikshopa Jochebedwui mirin hina shākhina. Nawui kathem, nawui lan darkar sāya kachina maningmana. Varivarali kachihān hina kharena kaji hi phaningung ngasaka. Naongarā ithum saikorali phaningung ngasak khangaiva, nawui ringkaphā, nawui okathuili kathem lan leida khalei, ayarli nana lan kachungkha matuisangkhuida khalei, nashāva khiwui eina maringphākida, ringphāya. Na kateowa ot sāsālala shimliva nashāvawui vang na khak ot kasā sā, ya, ishinao ngalāvava, ishinao mayara Bangalore li pamlaga ot sāda kaji hi ava mayālāk eina zatda khaleina. Phaningunglu, machuklu, nashāvawui chara chi iva phaningung ngasakngaiya. Manrek na zathaida ishāvawui kachot malaida, Varivarali malaihaida, kalākashi shokkahai kachungkha leiya. Aja zimikshona, iwui vang, avana nawui lan chili ningkachāngli langmeikharda, nali khalalaga ngaraiching. Varivarali theilaga khamathā mi sālaga ungkhavai, kala Vare kazanga mirin chi ringlaga ungkhavai, ungrāda leira kaji ishāva nashāvawui ningkachāng chi china. Langmeikharda nawui tamkakhui chieina okathui hi masākazam ngasakngaimana. Kha Moses thāda raopamli khaleiya mibingli ningkhān khamiya nao ngasāser ngasakngaiya, nawui ava, iwui avana. Ringkaphā mang chili maningla kha mibingwui kachot kachāng chi society li yangvālaga chotchāngda leida khalei nawui khongnainao mi saikorali yanglaga leishi kathei, ningkhān mi kathei mi naongarā, ava ngarāna ngasāser ngasakngaiya, machuklu, na khalatta machuklu. Varivarali malaikahai chitharan, kala avawui chara malaikahai chitharan, na iwui mirin pheingaphokpaiya. Nana shipkasā kala mirin kachot ngayi hili huikazat hiva, nawui iwui avana seihā chara leikashina raksangmikahai luk chili ithum kaphong kashapna kaji hi mamalai ngasakngaimana. Saikorali Varivarana somida Vareli katheiya avala chungmeida shokranu, kala avali leishida, khayāshida, awui aman kasak atam kachida katheiya naongarāla Tangkhulli chungmeida shokranu kaji hi hāngngaiya. Amen.